abantu baze bakucaphukelele into oyenzayo ingabachaphazeliyo nakancinci bona, but bangakuthandeli le nto uyenzayo. Ukuzibuza umbuzo uba kanti yintoni erongo ngam, bakucaphukelele ubuwena, bakubize ngamagama bakubize ngayo yonke into abayifilayo uba bafuna ukubiza ngayo. Ukuzibuza umbuzo uba kanti yintoni endiyenzileyo erongo, aba bantu ndibenze ntoni le nto bandicaphukela kanje, kutheni isoloko indim orongo kubo mna soloko ndilandelelwa zizinto ezirongo. Guys, isitsho sithi inja iyayikhonkotha imoto ehambayo, so mna I believe kuloo nto leyo. Abantu abakuthandi xa usenza izinto ezi-different kubo, bakuthanda xa nisenza into eyi-one. Loo nto leyo kumele uyinotise leyo. Xa nisenza iinto ezifana nesi singamajita sihleli okanye sizii-girls sihleli sonke, then sithethe sibhizi ngobufebe apho siyafeba, sithanda amatsheri too much. Once mna ndazikhatha off kuloo nto leyo ndathi mna guys ndithi itsheri eyi-one and then mna ndizoba rayithi itsheri eyi-one, I'm tired of this life. Uzobona kulapho izinto ezimbi ngam ziqala zizofela khona uba no wena you think you're better. Le nto leyo ntontontoni yabo bathetha izinto ezingazundivisa kamnandi so that ndizofila ngathi ndi-bad, ndizobuyela back kubo ndizokwenza ndizophila laa lifestyle bephilayo mna ingandenzi. Guys, mase ukwenza izinto for ukonwabisa ii-friends, masike sizibeke kuqala thina, masike sizibeke kuqala thina. Ifana nalaa nto xa sowupeyile, guys, xa upeyile zibeke kuqala, zipeyise. Xa upeyile ingene isalari yakho before iye kwi-expensive, pay yourself so that uzoba happy wena kuqala, yabo. Because uzothi ngoku xa ungazipeyisanga uyasafarisha uba heyi ndiyastraglisha phana phaa. Kanti if ukhe wazipeyisa wafumana i-happiness, ukhavarisha ii-expenses zakho, done, I'm telling you, uzoba done, uba happy.